Bible khou nai bammei book guay khou rui dui liangmei book hei Second John the. Mi tuang book hei dui liangmei ramh mana, tumei khang hymei tuang book ha. Meicpui khat khang, tumei khat khang, ntumei khat khang address swna hymei tuang Bible ha Second John hei na. Thau reymei khou rui thau lana ndauhloumei khou, Timothy khou, ramhmei thei Ephesimei church khou, Colossimei church khou, Titus khang hyna bammei hei tumei khang ni de, gaanvmei khang ni de, aniu pana bam de ki. Ai rui hy bammei chithi hei ntumeipui nang khang e de twna hy bammei tuang chithi Bible khou hy keylouna naimei hei, tau sa bammei tuang Second John na hei bam khwan e. Mi tuang book hei thau rui hy tuang cho twmei hei, zauc keymei kang khou mi hei Apostle John rui hy tuang e twmei hei lai. Tabui zaeng khou rui tu thei, First John le Second John hei zaucmei kang khou, kamei rui hyloumei tuang latrik zam hy guay tei scholars nunc rui na, heimei thaymei nunc rui kathay lana, mi hei John rui hy tuang de twmei khou tei key kamei tuang. Ana mi tuang chithi hei, aniu rui na verse 1 tei pamei kang khou, the elder twna hylouna bammei hei, zaucminna zauc keymei kang khou elder hei interpretation kanei e. Tau aniu tuang local church khou sinna bammei tuang elder le Bible khou sinna bammei tuang elder hei meaning hei bai tap tap e. Bible khou elder twmei tuang bam hei phu tow e ti ti thu, pastor ta indicate sw tuang the. Bible khou hei pastor twna samei bam ni nai e, bishop twna samei bam ni nai e, elder twna samei bam ni nai e. Mi hei phuamling tuang ganvsu ganvthau twna samei kan khou hei tingkum ta zauh mana, phuamling tuang pastor, deacon, mei hei elder hei khou tei tat re. Kumna tau aniu tuang local church nunc khou, aniu tuang phuamling nunc khou sinsw bammei tuang elder rui na tabui cho tu thei, tingkum khou ganvthaumei nunc ti hei ganvsu ganvthau the twna phuamling tuang elder the twna aniu rui sinswna bammei tuang e. Bible khou rui na katuang designation ta indicate sw e. Kumna tau aniu tuang church nunc khou kadai sana Rongmei tuang church khou sinsw bammei elders rui na tingkum ta indicate swmei tuang e. Na mi hei tabui zaeng khou rui John rui na karana kati hei elder twmei sinsw tuang cho, apostle phaan twmei kang khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista thei tatna bammei ganv khou, gaanv 12 ta kapahmei ganv khou, apostle twna sinswmei ganv ni nai, gay thangc disciples twna sinsw e, Jisu ziap twna sinsw e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista theilouna ringcthau dat kamei tuang tang le thu, apostle swmei latdiu tatmei twmei hei gayna sinsw thau dat the. Kumlana, running patmei Jisu Khrista ta lwmloumei, apostle nunc rui dinc bammei tuang para khou rui lwmloumei nunc ti hei disciples twna, ziap nunc twna kaw kahow datna guang khwan e. Kumna aniu tuang church hei tingkum khou mit mit mitna gay kumei kang khou, apostle tuang title nunc hei mit mit mitna maan guang lana, pastor tuang title hei phuamling tuang ganvsu ganvthau twna sa bammei, elders tuang, bishop tuang title hei sin kahow khit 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 khitna gut datmei khou tei, John ni twna tau sa bammei tuang, mei tuang Second John hyloumeipu hei, ziap pang khou kapanty tingsaeng liangna guang kamei ziap, sei hei kamei apostle khat twna guangmei khou, church tuang leadership role hei guangna lamei ganv khou, pastor tuang role hei kamei thauna laalou lana tat guang bi zaeng khou rui na, elders twmei karana kata kamei rui na dinc laki, the elders to the lady chosen by God and to her children whom I love in the truth. Chumhmei khou ai rui zianna bammei ntumeipui, Ravguangc rui kapah paloumei tumeipui khatni nang na nunc khou mi tuang tadin hei chithi ai rui hy tu e twna address swmei tuang Bible bam ti patowmei kang khou mi hei John rui na hymei tuang e, thow khang hy tuang, ntumeipui khang hy tuang e. Kum bi zaeng rui tumeipui ta kamei rui ti kang khang importance lana hy tuang tu the. Mipui hei kakai hei lan palou lana, mi kai khou tei, kakai khou tei phuamling guang kariu lana, phuamlingmei guay guang kariu lana Ravguangc ta thuanc kuna bammei, church, house church establish swlouna bammei pui khat sw ta bi zaeng khou rui na hy tuang khwang e twna opinion hei scholars nunc rui ti the. Kummei ki than tiak thiakna nai bammei thu, tumei khatni kana nunc khou hy kamei tuang chithi e. Ai mpeyna interest nai the mi hei patowmei kang khou. Kumna mi tuang latrik hymei hei AD 700 khou rui 100 lungc khou hei ganv khou the twmei than tiak thiak ngam mak sini, 70 to 100 AD lungc khou mi tuang chithi hei hi khwang e twna sa e. Na mi tuang Second John hei aniu pa lana study sw keymei kang khou, aniu tuang lungning khou, lwmmei tuang panty khou, Jisu ta laalouna Christian twmei tuang zanc puak phungc lana bam bammei aniu khang katiu daina katiuloumei tuang Bible bam akhat sw e. Kumna mi tuang Bible bam hei pamena pa keymei kang khou hei, verse 1 to 4 tei zaumei kang khou, walk in the truth, nchumhmei khou tei tatna lungc o, nchumhmei khou tei nangniw lungclou o twna katiuloumei tuang Bible bam swna pa palou pui zaeng khou ruina katuang outline khou hi paloumei tuang title hei Walk in the Truth twmei hei verse 1 khou ruina 4 phou tei asei hei aniu zauc rey khang the. Nchumhmei khou tat o. Mi tuang verse 1 khou rui 4 hei aniu rui zaucmeina pa key e tu thei, kalang kanei pat e, mi khou thu tabui cho ti thei, number 1 khou experience of walking in the truth. Lwmmei, nchumhmei khou nang tatna lungc bammei tuang experience, nang khou nchumhmei panty khou lungcloumei zaeng khou ruina nang khou laatow kamei tei tabui cho twmei. Nchumhmei khou nang lungclou pui zaeng khou rui nang khou laatow kamei tei tabui cho twmei experience khat hei how patmei tuang puat khou hei nai number 1 khou. Number 2 khou encouragement of seeing others walk in the truth. Arana rap makna meic baihmei nunc ni nchumhmei tuang chaeng khou tei lwmlouna tat bammei tei howmei kang khou, mi tei ruina zaenggaymei tiimei, lungning katiu thauloumei akhat laatowmei twmei primary lesson kanei, thukmei tuang para kanei hei verse 1 to 4 khou tei aniu rui zauc e tu thei how e. Kumna reyliangmei swan aniu zauc nimei hei experience of walking in the truth hei aniu rui pamena pa keymei kang khou latthan khat guangmei tabui cho ti thei, what is the truth twmei the. Nchumhmei kiu tabui cho twmei tuang latthan akhatna thu aniu khou mi hei guang mak tuang ra mak ge. Tau rui aniu zauc nimei tuang nchumhmei twna sa bammei tabui cho ti thei, nang lat nchumhmei samei ta samei tuang rammei tau verse 1 to 4 khou hylouna nai bammei tuang nchumhmei indicate swmei hei concern naina kahi tatmei hei John khou nai khwan e. Mi khou tw ruina kakhou encouragement ni guang khou, kathaymei khou tw rui guang khou, kathumhmei khou cares for the people. John hei nchumhna inquiry twna ramh mak, meic nunc ta kadanmei khat hei nai e. Mei khou maansei ruina mpeyna ning kadatloumei, ning kadatloumei tuang area mpeyna nai e. Cares for the people twmei hei pastor nunc, leaders nunc WhatsApp khou tabui khou kum bam tu, how are you doing, gay bam dai, kum bam dai, nang salon neilana bam dai, kum dai twna kakhina bammei hei sei khou Centre Church khou ni twna sei hei pui nunc, pu nunc, tuna nunc, gaanv nunc, ganvsw thau nunc ai mi tuang practice tau khouna guangna sw bammei ta rammei atuang tingkum chui guangmei khou mi tuang kadanmei ti naina heikumna tau ni ai khou dungcna bammei mpeyna khou mi tuang practice e. Ai ngam bi kasang John kum ngam mak san thu, kadanmei khat tu thu amei nunc khang Ravguangc tiiloumei lauziu nunc ta ai kadan ni twmei akhou khat nai. Zaeng ni kha, Poubauhmei Ravguangc, nchumhmei Ravguangc nang ding ni twna laalou rap twmei kang khou, nang ta ai lwm the twna nchumhmei Ravguangc khou gulou rap twmei kang khou, Ravguangc thu kuak the tw thei, kalung sing thana aniu ta kuaklou tuang. Kuak pary thut maan than tiaklouna, nang le ai hei paap taanv makmei maansei ta kumna Ravguangc na aniu ta zauclou tuang de. Akhang suang meic ganv khat rui ravchap tat chuyna bam pi kang khou hei nangniw khou neihlamei pat ta, nang khang suang swsuimaina bammei maansei nunc ta how pi ganv khou neihlamei pat ta, ravchap tatmei panty khou lungclou pi kang khou nang lungning neihlamei pat ta ramh mana kalakmei rui gay bam tu ni, ego hurt sw bam tu ni, kum bam tu sei aniu mei zauc kalui dang ki nai. John rui thu twmei tuang chithi hymei kang khou, as twmei pui le, nang na nunc ni nchumhmei khou tat bammei twmei tei ai sw the, ai thay the, mi ata peyna tineilalou thi de twna sa e. John ni tabui thangc na mi guang tuang cho, mi tuang encouragement na John khou guangmei ki tabui khou rui guang tuang cho twmei kang khou, number one khou command of God khou, Ravguangc tuang latdanv khou tei kaniw lungclou tuang, just as the Father commanded us. Aniu guay ta nchumhmei khou lungc di twna, nchumhmei Ravguangc khou tat gulouna zuang pumlouna, Ravguangc rui chwnmei khou tei tatna, lwmmei panty khou tei tatna lungc de twna aniu khou command swloumei khou tei, nangniw tatna bammei ta ai neihla e tw tuang he si. Kakhou mi tuang encouragement guangmei zauc prap twmei kang khou, mei nunc tei command khou, Ravguangc tuang commandment lungc khou, Ravguangc tuang nuhloumei lungc khou tei tip tipna tagutna bam pi ganv khou hei neihlamei tei guang tuang. Kummei zaeng khou rui nchumhmei twmei hei aniu tuang foundation hei, katuang principle hei Christian tuang kabangdi swna kahouhmei kadun swmei e. Kum mi tuang nchumhmei thow cho tei, the triune God is the truth. Nchumhmei twna sa bammei hei kathumh rui akhatna swmei Ravguangc ta re, sei nchumhmei twna focus sw nimei hei taw tuang Second John study swmei tang khou, nang rui latchang samei, ai rui latchang sana nchumhmei lat samei khou tei focus swmei ramh mana, nchumhmei tw bammei ki thow ta sa tuang cho, tabui ta nchumhmei e twna sa tuang cho twbi ganv khou hei, kathumh rui akhatna swmei Ravguangc hei, nchumhmei Ravguangc e twmei hei John rui na dincna bammei tuang e. Kummei tei tu thu khou zauclou nimei hei, nchumhmei Ravguangc twna kathumh rui khatna swmei Ravguangc ki nchumhmei Ravguangc e tw ti thu, kum nina twbi ganv khou, kumna thay tuang twmei ganv khou Deuteronomy kariak latdanv kaluaimei tuang 32 tuang 4 tana ai lou ni e, baihmei tei thu ai summarize sw puni. Kariak latdanv kaluaimei 32 tuang 4 khou kumna salou e. Ringhpouc hei tanmei gaekloumeipu e, kasaeng hei nthuih e khatni nzih e. Nang Ravguangc hei suaizat mak ge khatni nchumh e, nchumh nzihmei na tei kamei taan e. Mei tuang Deuteronomy 32 tuang 4 khou dincna bammei hei tabui cho tw thei, God the Father is the truth tw tuang e na. Nchumhmei twna sa bammei hei thow cho tw thei Pu Ravguangc kiu, nchumhmei Ravguangc e twmei hei Deuteronomy 32 tuang 4 rui dinc e. Kakhou lanmei twmei khat san mak ge. Nchumhmei Ravguangc kamei rui nchumhmei na ti taan e, nzihmei na ti taan e twna dinc e. John 14 tuang 6 khou Poubauhmei Jisu Khrista rui mi tuang baanv khou kamei rui na aniu ta thuaklou khang keymei ganv khou katuang panty tii palouna thuakloumei tuang taanv taan nimei tuang kaganv ti guang tang mak khou kamei rui cham gaymei dinc tana bammei kang khou Poubauhmei Jisu rui na meic guayna khou kau dauhloumei tabui cho tw thei, I am the way and the truth, salou e. Ai mi tuang Bible bam tei luai phou pa lak khe kummei ki, I am the truth. Ai hei nchumhmei kiu e twna Poubauhmei Jisu rui salouna, I am the truth. Pilat rui na thanna bammei, What is the truth? twna thanmei kang khou Poubauhmei Jisu rui na lianna bammei, I am the truth. Nchumhmei twmei kiu ai e twna Pilat khou kamei rui lian bam tuang e. Sei aniu meic guayna khou lian bam tuang e. I am the truth. Na Ravguangc hei ni nchumhmei e. Nchumhmei khou lungcloumei khou experience nai the. Mi tuang experience khou hei point kathumhna hei, nchumhmei Ravguangc di kiu laalou pi ganv khou tabui tuang experience sw bo twmei point kathumhmei reymei swna zauc rey khou, aniu mi khang verse 3 khou tei zauc e tw thei, Grace, mercy and peace from God the Father and from Jesus Christ, the Father's Son, will be with us in truth and love. Pu Ravguangc khatni Na Ravguangc ta laaloumei khatni lwmloumei kakhou tei nchumhmei, kakhou tei mi tuang zauzian akhatni nzianloumei, chuzaenghmei tei guanglou pan the twmei hei dinclouna, mi tei nang khang tiilou rap puni the twmei dinclouna bammei tei how e. Kum tu tu grace rui indicate swmei tabui cho twmei ai kathay the. Grace, Pu Ravguangc khou rui, Na Ravguangc khou rui guang punimei tuang mi tei laatow pui zaeng khou rui, mi tuang nchumhmei katu lungclou pui zaeng khou rui ai ariu bammei ki tabui cho tw tei thu, because of the truth I experience face sw bammei kiu, laatow bammei ki tabui cho tw thei number one khou zauzian e. Ravguangc tuang zauzian ta nchumhmei ta kalun thay pi ganv khou Ravguangc tuang zauzian ta ai laatow the. Ravguangc tuang favour ta ai laatow the. Ai laa bam khang biu mak ge kummei ki akhang kage naimei tei kamei rui tiilou e. Ravguangc tuang zauzian aniu laa khang biu mak ge kummei ki kage nai pi zaeng khou Ravguangc rui mi tuang zauzian tei aniu khou tiilou. Sa aniu khou guang dungcna bammei, taanv bammei, sa bammei, aniu tuang Christian panty kaguay hei Ravguangc tuang zauzian khou na rui ni sei kalung khou guangna bammei, zauzian lungc khou sei aniu lungcna bam nung. Mi tuang zauzian tei kalun thay nimei le, laatowna mi tuang zauzian ram gay tei kalun thay nimei ki Poubauhmei Jisu Khrista, nchumhmei Ravguangc ta kalun thay pi zaeng na khou rui na aniu phang kan de. Zaengna khat kapu thei key pi za the. Thei e ki thei suang mana han guang na pi za. Kamei thei key pi kang khou hei kamei tingkauh guang the tu e. Tingkauh guang pu ki, tingkauh thang hei, tingkauh tuang raengkat khou baanchara daihmei khat rui ding bam de. Mi tuang baanchara rui na kakhou samei hei kum cho tu the. Nang mi tuang tingkauh guangcdic khou gut ni e tu the thu, nang kandih mbaanv khou lungclou bui ganv khou, nang rui lungclou kummei tuang gaymei tuang lulung guay khou tei rui na mark 100 hei, charuk 100 hei nang mark 100 score sw pi ganv khou rui na nang gut khang de twna sa the tu e. Kummei gangmei pu rui sa the, gay the kum di thu, kummei thiak khou rui ai mark score swna twbi ganv khou nang khou ai rui lat than puni, nang daw pi thei layna ai rui nang khang mark tii dat puni. Gay the, nuh the twna meipu hei mi tuang tingkauh tuang raengkat khou ding pi za the. Khou hei kamei rui na sa pat the tu e, gaymei tuang taanv khat ai sa patlou rey puni the. Sa pat tho, gaymei taanv khat salou rey puni the. Ai anow ta kaw the, kumna anow kawna ana guay le lungc bammei tingkum ringu the. Ai meic baihmei ganv khatna ta sana zauc lana, amik khou rui na, alungning khou rui be pat tuang khat sanmei ge, ai anow ta kawna, katana zianna, ana guay tana zianna lungc bammei tingkum ringu lungclou e twna samei ganv khou baanchara kha, asa pui hak ding the. Gay hak ding the kummei maansei sidau kan rau de, mark kathumh tii the the de. As, Guangmei Ravguangc tingkum ringu ai kumna lwmnuhmei khou lungcloumei khou mark kathumhna khang dina. Kathumhna khang de. Gay the. Kalungning kaleina tu katuak thau bi za the, kalam thu phay khat tang khang kumna cho twna. Kaneimei khou sa ra the thu, gay the, akhat ai salou dat ni the. Ai atuang tingkum tamruh ha church khou ai leader sw lana, ai gaymei tuang taanv ta lana ai kumna ministry khou involve sw lana kalum huayneymei khou ai gut lana tingkum tamruh hei lungclou the twna sa the. Sat chui the, mpeyna gay hak ding e, mark kanei tii ni tui the. Hei kiu kaneina khang dai khou ta hap dat nuh mak dai tw khou, hap dat nuh mak khe twmei ganv khou ai lungcsi lungcroumei guay khang adaeng khou guang pi ganv khou titu tizang lana ai siamruai swna lungc e twna samei ganv khou, gay hak e. Nang rui taloumei taanv ta ai mpeyna appreciate sw e. Mi khang tei ai mark khat tii ni twmei ganv khou kamei rui score sw bammei mark charukna the. Baihmei thu twmei ganv khou ai baihmei khat sa mak ge. Mi tuang tingkauh kiu ai mark phay khat score swna gut khou tu tei thu ai biu mak ding e. Khou gut khou tu tei thu Ravguangc zauzianna rui gut khang ding e twna mi tuang taw hei ravchap kanmeipu tei rui sa daw the, baanchara tei rui gay the. Taw nang kei dat tho, kandih thangc tei nang han kei dat tho, nang pum khou tei gutlou dat lana nang taanv nimei duan guay tei ganv sa taanv dat tho, nang tuang panty zay saeng palou the. Tingkauh gut khang de tu ti thu, mark score swna gut khou tu ti thu ai ngam ni tw ram mak ding e. Ai rui score swmei hei charukna de. Ai khou gut khou tu ti Ravguangc zauzian paan khou rui gutmei ram khou thu ai gut ngam ni tw ram mak ge twna sa daw e tu. Khou number 2 khou, concern. Tabui thangc rui mi tuang encouragement ti guang tuang cho tu the. Kala sa rey kamei the elder twna karana kata tinna bammei John, kamei phuamling tuang ganvthau khat swna, kamei hei mipui kai khou bam bammei kana nunc le mipui nunc tei kum bam pa cho twmei thay ni pi zaeng rui concern naina kamei hei inquire sw thena, kamei hei mi tei tarina kum bamna cho twna than the, nu ning the. Kum pi zaeng rui mi kai tei kum bam de, mi kai tei gay bam de twna sa bi ganv khou hei, mi tuang concern tei rui na, mi tuang kadanmei tei rui kata encourage ti swlou tuang. Kakhou tei pastor tuang lungning khat nai tuang. Sa aniu John hei mi tuang concern nai tuang. Kumna kamei rui na mi tuang concern naimei hei kum cho tu kamei inquire sw tuang. Kamei kathay tuang, kum bam tu, kum bam tu, kum bam tu. Nang na nunc tuang panty kum bam tu, ntumeipu nang tuang panty kum bam tu, bumaengh panty kum bam tu twna mei tuang inquiry mpeyna darkar nai tuang se aniu tuang church nunc tuang. Mei khou tei ai kum e twna sa pat pi ganv khou, kaniw ta Ravguangc tuang feeding ti ti lana, spiritual feeding ti ti lana kaniw ta zay thau khang mpeyna kena. Ta Paul, John hei mi tuang concern ti nai la tuang tu, as ai neihla ti de, nangniw lam khou ai kadanna concern naina zauc tiki, nangniw tuang gaymei tei mpeyna chuna ai Ravguangc ta thuanc ku the. John rui hina bam tuang, John khou encourage swmei khat guangmei hei kum cho tu the. Meic baihmei nunc chumhmei khou tatna bammei, Ravguangc lat piuna, katuang latdanv piuna bammei ta howmei kang khou tat gutna bammei thau mak, as Ravguangc nang ta thuanc ku e, ai neihla e. Katuang concern naina inquire swmei kang khou sw guangmei tei rui na kata tii neihlaloumei kha. Kamei rui meic nunc ta zianna kadanloumei rui na kata tii neihlaloumei. Mi tuang encouragement hei kakhou pang e. 2 John 1 to 4 khou hylouna naimei, reyliangmei khou, chumhmei khou tatmei khou kamei experience swmei kha. Chumhmei khou tat bammei nunc ta zauclouna kalungning ta katiuloumei kha. Kummei tei sei aniu than namei tu, nang chumhmei ta kalun thay da. Chumhmei twna sa bammei tu nang kalun thay tha. Chumhmei khou nang lungclou bam tha. Chumhmei khou lungclouna taguangmei khou chang chang a zaenggaymei tei nang khou phang bam de. Sei Poubauhmei Jisu Khrista ta kalum, kathumh rui khatna swmei Ravguangc, chumhmei Ravguangc e twna kata thu kalum bam. Tiki kalungning khou neihlamei khat sa nai ngam makmei, pianmei nai ngam makmei, Ravguangc ta thuanc kumei nai ngam mak a, chwn sw zaeng swna, lungning khou ngaeng hiuna lungcna bammei mpeyna nai. Sei, have you ever experienced the joy of walking in the truth? Sei aniu mei khan kei dan ge nai. Kanei khamhliangmei khou, are you encouraged seeing others walk in the truth? Meic baihmei ravchaptatna gayna lungc bammei ta how pi ganv khou, mi tei rui na nangniw ta katiu thau di cho. 2 John tuang verse 1 khou rui 4 khou hylouna naimei tei pakeimei khatni kathaymei kang khou mi tuang para pa towmei kang chumhmei e Poubauhmei. Meic ganv khat rui na ravchaptat bammei ta howna ai neihla khang kage nai ding e. Kalingmei Ravguangc ta sei hei chumhmei Ravguangc ta ai kalun thayna, kalum lana ai chwn sw zaeng swna bam nuh mak e. Heidi gaymei, zauzian heidi gaymei, nzianloumei, heidi gaymei tuang fellowship laa tow lana tabui zaeng hei ai Ravguangc ta thuanc ku mak bamna mei. Sei guang bam guay ni, Mi tei experience swna lungc khou twna Khrista zanc khou kariatloumei tuang the, suaihiam gayna laatow sw di. Amen.